Tahakli-al ko sahinilay to ilas sabusiha hila imaya wadu-wadila saisiat hauray kilapa imarwasyak hinilay samsamaan ko sahini taw-tawaday lasia umuwad hini ko san kakawadan ang pit-ada. Pit-ada ko sahini no ka saisiat kumita ka hasin raho hini ka kawadan ang paalwa katatini kalahang hini ahatin na lumah ka sinurater kaidah ka sinulan ang pagkaida hini ka kiniiyahan papasu hasin raho ka pinatawa mahaida inukikingha isa hini talata kita hini sa kilapan ka tawtawaday la siya ang umuwad hini kusan ka pit-ada. Kainapi kalaro imarwasak hau rai Sinju wu feng xiang rai samsamaan hi taru a ubay halapau rai imau ya wadwad si dahila am tumukuh lubih rai tauan isa kiska katokohan ampak bada ka tatini si dahila am tumukuh. 我们一定要在半夜以前要去播种，让那个小鸟不知道我们在有播种。播种好了，我们就插在中间。然后目的就是说，我们要跟达典利讲，希望这个我们播种过的稻谷哈，能够跟那个母鹅的一样高啊，高大。 Itarima ma pit ada. Ini pakita ka maea. Hini kusan simpil no kota tini hini yo imakaida. Patawo kasi alen mita. In alere saka in araka winsi. So maaya kita no ka maaya. Kita ka kakliabo no ka maaya ka arase nila sa. Mari na no ka maaya. Pit-ada kusan no kasaysiyat kumita ka hasin raho ang pagkaidah ka kusan hini pinamuaan. Saisiat pakai kusan ka ada haida no katatini sinae ka kakliabo. Isa ada ma no ka hatauan hasin raho wawaway am ha ada. Ada rai ima iya wadwad si dahila am kiska tukuhan isa rai tau anila maina hin kusan ka ahal muay tathah ngor. Ya tawai ka ini bisi suun malu su karena ini suka pinatawawan sanan. 主祭要准备一个小瓮的，那个酒，有一个小瓮的，那个叫做表示说福。再来呢，主祭还要准备一个，以前是那个里盖别，里面包着2、3粒的稻种，一并跟那个酒。啊，就是说，要打不爱卡，宾西一说安，拉玛说哦，am kaitan su ka pinatawan, am may hahani su ka les saka ka pinatawan. Rekas pengan katiawan no kapit ada, kusan hini imaha ada, ahatawan am kay kaidahan. Isa hida ahahila, kusan hini ahahal ma au mumta atomal isa kuminmah kakahoy hay hayo. Ma au mumta pun ais ka patunay mali ka tia, iwan hini am pasangay ka ahatawan. 这个祭典，它有一点哦，一定要跟老婆和好之后，跟一家人和好之后才能够去做。我觉得我们这个文化哦，它对一个家庭里面有相当的帮助。 Didim anan iini sera kusan say samsamaan matolo hasab tauan ka tawtawaday maunhalila hini am humabos ka tatini. Mua yo mauhil ku hal hini ka ada. Bililang kiska katokohan si dahila hini ahatinal umah kusan makataw-tawaday ampit ada. Ni ukay ki Wang Zhiming, ray kilapa ka pinaksyakla.